bajarte las estrellas, llevarte hacia la luna. Es imposible regalarte una rosa, un par de sentimientos, más que posible. No puedo darte todo, pero puedo entregarte más de lo que esperas. No te prometo lujos, tan solo te ofrezco besos y emociones. No puedo ser capaz de darte la riqueza que otros te ofrecerán. Tan solo puedo dar un beso en las mañanas y una historia muy feliz. No puedo darte todo, solo este amor. Regalarte un castillo o mansiones enormes es imposible.